Pozdrav svima, moje ime je Igor. U današnjoj epizodi ću vam pokazati kako da dodate maglu na vaše fotografije. Iako mislim da je mnogo lepše kada imamo dovoljno sreće ili dovoljno strpljenja da napravimo fotografiju sa pravom maglom, Photoshop nam daje mogućnost da napravimo maglu na našoj fotografiji. Ova fotografija ima malo magle u ovom delu, a ja bih želeo da dodam magle i u ovom delu, odnosno iznad drine. Inače, fotografija je nastala na Tariji, tačnije na Vidikovcu Kozija stena. Da bi dodali maglu, otvorite novi prazan layer, idite na filter, na render i na different clouds. Kao što vidite, Photoshop nam ne daje ovaj filter na praznom layeru i zato ćemo ga popuniti sa 50% sive. Selektujte prazan layer, kliknite Shift Backspace i otvorit će vam se fill prozor u kome možete da popunite prazan layer. Izaberite 50% sivu u ovom padajućem meniju i izaberite mod normal i kliknite OK. Isto ovo uradite, ako radite na Macu, samo kliknite Shift Delete. Kada ste ovo uradili, idite na filter, render i different clouds. Vidite da smo dobili oblake, ali ujedno i crnu boju koja nam prekriva fotografiju. Uvek kada imate sličnu situaciju i hoćete da uklonite ovu crnu boju, a da ostavite bele tonove, u ovom slučaju oblake, promenite blending mod u screen. Da bi dobili realniju maglu, moramo da doradimo još oblake, zato kliknite Ctrl+T, ako radite Macom Command T. Kada smo selektovali oblake, u dodatnom meniju alata otvorile su nam se različite funkcije. Slovo W predstavlja širinu, a slovo H predstavlja visinu selekcije. Kod slova W stavite kursor miša i kao što vidite dobit ćete strelicu i povucite na jednu stranu. Povucite na desnu stranu da raširimo ove oblake. Kao što vidite, dobijemo mnogo bolje efekte kada raširimo. I sad je na vama da se poigrate da vidite dokle ćete ovo da radite. Također možete da se poigrate i sa visinom selekcije. Kad ste zadovoljni selekcijom, kliknite Enter. Pošto i dalje smatram da je ovaj efekt previše grub i želim da dobijem lepše prelaze, dodat ću malo blura. Kliknite na filter, idite na blur, Gaussian blur i izaberite vrednost koja vam odgovara. Ja vrednosti ne mogu da vam kažem, to zavisi od vas i vaše fotografije. Kada dodate ovu vrednost, kliknite OK. Ukoliko imate viška magle, uvek možete da stavite masku. Stavit ćemo belu masku, četkica mora da bude nameštena na crnoj boji i stavite mali opacity i koristite četkicu koja je mekana. Uklonit ću višak magle koji mi se ne sviđa. Također mogu i da smanjim opacity. Ukoliko želite da dodate još magle, kliknite Ctrl+J i na taj način ćete duplirati ovaj prethodni layer i dodati još magle. U ovom slučaju je ovo po meni preterano i zato ću smanjiti malo opacity. Zatim možete da napravite grupu, kliknite Ctrl+G kad selektujete oba layera i da vidite pre i posle. I naravno možete da globalno smanjite opacity koliko za tim ima potrebe. Za kratko vreme smo dobili poprilično dobre rezultate. Maglu možete da dodajete na skoro sve vrste fotografije, a dodavanje i konačan rezultat zavisi samo od vaše kreativnosti i atmosfere na fotografiji. Opet ponavljam da više volim da vidim na fotografijama prirodnu maglu ili dim od dim mašine, ali i ovo može da bude korisno u nekim situacijama. Ukoliko volite moje tutoriale, prijavite se na moj kanal. Ako volite fotografiju, pridružite se ProFlash Studio zajednici. Tamo možete da mi postavite dodatna pitanja i da date predloge za neke naredne epizode. Više informacija možete da nađete u opisu videa. Do sledeće epizode, pozdrav!